8er midi edmi pour sa Mardi le 12 Novanm. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan nouvel apremidi. Prezidan Ramkalawan ek management Fon Pansyon in poz premye pyer pour rekonstriksyon Pirates Arms. Tou le 31 manm prezan dan Lasanble Nasyonal bomaten in vot an faver bidze zidisyer pour lannen prosenn. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, ek lezot lazans ki enplike dan bann loperasyon sovtaz lo lanmer pe vwar zot louvraz vin pli difisil akoz letan zot rod led avek bann bato pour ede sov en lot bato ki an detres, i annan ki pe plito rod fason pour fer larzan, kan sa i en lobligasyon anba lalwa maritim. Annou vwar bann nouvel an detay. Konstriksyon nouvo Pirates Arms pou konmanse tre byento apre ki Prezidan Ramkalawan ansanm avek Chairman Board Fon Pansyon Sheila Mohideen e Sef Egzekitif sa fon Nishreen Abdul Majid in poz premye pyer. Sa batiman ti fermen an 2016 e apre ti demoli. Plis detay avek Julio Moustache. Pour bann ki annan bann zoli memwar ki'n pase kot Pirates Arms, pou tre byento kapab reviv sa bann moman. Apre plizyer lannen ki sa batiman in demoli, Fon Pansyon ki ti propriyeter sa batiman e ki ankor propriyeter sa teren, in finaliz proze pour rekonstri li. Ozordi, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, ansanm avek Chairman Board Fon Pansyon Sheila Mohideen e Sef Egzekitif sa fon Nishreen Abdul Majid, in poz premye pyer. Vincent Adam ki ansarz proze kot Fon Pansyon, i dir ki sa batiman pou'n pare ver lafen 2026. Teknikman fini konmanse proze. Handing over kontrakter in fini fer mwan pase, Oktob. In ekspekte i pou konplet, i pou pran 24 mwan pou konplet Oktob 2026. Kot i konsern tenant, bann tenant ki ti deza la avan lo ground floor, nou ti mont ek en stratezi pour donn zot first refusal. E from record ki nou annan la, laplipar zot, si pa tou, laplipar i montre lentere pour retournen. Se lakonpannyen Mahe Design and Build ki pou antreprann konstriksyon e batiman pou kout anviron 207 milyon roupi san pran kont bann taks. Fon Pansyon i dir ki tou bann sitiyasyon ki ti pe met retar ouswa anpes progre dan sa konstriksyon in fini rezoud. Tou le 31 manm ki ti la dan Lasanble Nasyonal bomaten in vot an faver bidze zidisyer pour lannen prosenn. En bidze 111 milyon 834 mil roupi, ki en logmantasyon 10 milyon 252 mil roupi lo bidze sa lannen, ki ti'n ganny revize pour vin en pti pe plis ki 101 mil. Rezistrar Juliana Estico i eksplike ki sa enn bidze ek son logmantasyon i kouver plizyer laspe, tel ki saler ek allowance, nouvo lakour komersyal, bann ziz, temwen, bann manm ziri ek renovasyon Palais de Justice, parmi lezot. Sa logmantasyon i akoz dan wages and salaries, i annan en logmantasyon 3.5 milyon pour azisteman dan inducement allowance anba Scheme of Service ki ti ganny revize an 2020, e sa provizyon ti la, me pa ti'n ganny finanse. Logmantasyon saler lo nivo nasyonal ki'n ganny anonse par Minis Finans, en sekreter pour Tribinal Fair Trading, apre finansman pour lakour komersyal ki nou annan senk pos pour travay avek sa lakour. Apre, i annan logmantasyon dan servis sekirite ki 1 milyon, provizyon 5% logmantasyon pour servis sekirite ler kontra i renouvle, e sekirite kot rezidans sa nouvo ziz ki pou travay avek lakour komersyal. Apre, nou annan logmantasyon dan jury fees, 245 mil roupi. Sa i pe pran kont peyman ki ganny fer anba sa jury fees. Par egzanp, pour bann enterpret ki vin enterprete an kour, bann enterpret etranze, Endou, Farsi, Bengla, etsetera. So, sa bann dimoun zot ganny peye en allowance akoz zot pe enterpret dan bann case ilegal e nou, nou napa staff pour travay lo, pour enterpret sa bann langaz. Apre, witness fees, i annan bann allowance ki nou pey bann temwen letan zot vin an kour. Apre, nou annan bann manm ziri letan zot vin an kour, so dan bann ka mers, so sa larzan i pey zot. Apre, nou annan en provizyon 1 milyon 617 mil roupi pour lasirans medikal e kou voyaz pour bann ziz, pour zot a fer zot tes medikal anyel. Proze kapital, en logmantasyon 1.2 milyon, konmansman renovasyon mazer lo Palais de Justice, ki enkli ranplas bann sistenm alarm, apre renovasyon lo lakour mazistra La Digue. Apre, nou annan enstalasyon baro ek fil sekirite devan Palais de Justice. So sa Bidze i pou deservi kat Ziz Lakourdapel permanan ki enkli en non-rezidan, kat Ziz Lakourdapel dan en pool e zot tou zot non-rezidan e etranze, nef Ziz Lakour Siprenm, en Master Lakour Siprenm, en Rezistrar, wit Mazistra ki enkli de etranze, 206 staff, 37 manm tribinal, lafanmir, lanplwa, Fair Trading, Crime Board e Juvenile Court. Lasanble in osi aprouv Bidze Komisyon Eleksyon, sa i en sonm 13 milyon 357 mil roupi. Me zis bann manm LDS ki'n aprouv sa Bidze, bann manm US in vot kont. Avan vot, Sef Komisyon Eleksyon, Manuela Amesbury, ti eksplik fonksyon sa komisyon e azoute ki dan Bidze lannen prosenn i annan en rediksyon e en rezon akoz i ki komisyon in ganny son prop biro prensipal. Komisyon Eleksyon i ganny gouvernen par en komisyon ki konpri en chairman e sis komisyoner, e 20 staff i ganny anploye lo en full-time basis. Anba Lartik 116 Konstitisyon, komisyon i annan sa bann fonksyon responsab pour fer e siperviz rezistrasyon voter, eleksyon ek referendum, kontinyelman revwar bann balizaz dan bann distrik elektoral kot Mahé e Praslin i ganny divize, kontinyelman revwar bann fason fer ki enkli bann prosedir tel konman finansman, difizyon ek lavertisman bann kanpanny politik pandan eleksyon ek referenda, delivre bann lezot fonksyon dapre sa ki'n ganny preskri dan Konstitisyon ouswa okenn lezot fonksyon, e revwar bann lezislasyon ki gouvern bann size elektoral e fer rekomandasyon avek Gouvernman. Pour lannen 2025, Komisyon in ganny en bidze 13.3 milyon konpare avek bidze 2024, kot Lasanble Nasyonal ti aprouv en bidze 19.3 milyon. Rezon prensipal pour sa rediksyon i lefe ki anba progranm 1, Komisyon in ganny son prop headquarters, ki fer ki mentenan i pa bezwen pey lokasyon. Alors, ki fer ki annan en rediksyon 4.9 milyon dan bidze 2025. Pour 2024, Komisyon ti'n osi ganny en sonm 1.4 milyon pour li fer Annual General Conference of the Electoral Commission Forum of the SADC, ki pou arive la an Desanm. E vwala, sa de rezon prensipal pour rediksyon. I annan bato ki pe rod fason pour zot zis ganny peye ler zot ganny demande pour donn en koudmen letan en dimoun oubyen en lot bato i an detres lo lanmer, kan lalwa maritim i obliz zot pour ede avek en loperasyon sovtaz. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, i travay avek lezot lazans dan bann loperasyon sovtaz lo lanmer, e tel ki Gard Lakot, Sant Nasyonal pour Partaz Lenformasyon e Kordinasyon, e Lotorite Lapes Sesel, SFA. Sa bann lazans i dir ki loperasyon sovtaz i vin pli difisil akoz letan zot krwar zot kapab kont lo en bato pour vin ede, me sa bann bato pe plito rod en fason pour fer larzan. Michelle Murray i annan sa reportaz. Parfwa, en vwayaz lo lanmer ki sipoze enn agreab i vin en kosmar. Detanzantan, nou tande ki annan bato ki swa in perdi oubyen pe drive lo lanmer, e lekipaz napa ni delo ek manze avek zot. Tou minit i alors konte letan in ariv ler pour sov sa bann ki riske perdi zot lavi lo lanmer. Zone Ekonomik Eksklisiv Sesel i mezir anviron 1.3 milyon kilomet kare, e siperfisi lanmer ki Gard Lakot li i bezwen kouver dan bann loperasyon sovtaz i de fwa sa grander, anviron 2.6 milyon kilomet kare. I alors parfwa pran letan pour Gard Lakot anvoy zot bato e resours i limite. Alors, lotorite i rod led avek bann lezot bato ki dan zanmirant sa lensidan. Me pa tou ki touzour anvi ede, zis pour sov lavi en dimoun. Depite Direkter Sant Nasyonal pour Partaz Lenformasyon ek Kordinasyon, Dominic Savy, i eksplik en ka ki zot ti rankontre resaman. Nou pa gannyen byen byen refusal as such. Nou pa'n zanmen gannyen. Me ki nou realize, bokou dimoun i, konman ou demann li, ou ki pli pre, si ou kapab ed nou, pour li, i war en loportinite pour li fer larzan. Dernyen lensidan, par egzanp, ki nou ti realize, sa bato ti dakor pour ed nou. Nou ti'n fini, dan en sans, pe kont lo li, akoz lensidan ti vreman lwen. Me anmezir ki nou pe anmas data, nou realize pour dir, non, i pa pe ed nou li. Prezan, fer nou pe fer, nou annan en dimoun dan delo, e nou sans pour nou recover dimoun ti'n konmans vin vreman pti git. So, Coast Guard, NIFCC ti vitman fer en plan Be. Nou retourn isi pour en size spor. Dan basketball yer, lekip St Louis Saints ti rankontre lekip NBU Boys dan premye match lig dezyenm divizyon pour sa de lekip. Se lekip St Louis Saints ki sorti viktorye dan sa match lo en skor 67-62. Se pourtan lekip NBU Boys ki ti konmans pli for sa match, kot pandan sa premye 20 minit zwe, zot ti devan lo skor 38-34. Me St Louis Saints ti sorti avek plis determinasyon dan sa de dernyen kar e zot ti ale pour fer lesansyel, kot la zot ranport sa match par 5 pwen lekar, lo skor 67-62 pour sa lekip St Louis Saints ranport zot premye viktwar sa sezon. Apre sa match, nou ti ganny reaksyon zwer e osi lantrener St Louis Saints, Lennon Sherman. We started a little bit on a bad foot, but they came slowly, slowly. I got young players, but we coming slowly, slowly, slowly. I have to guide them a little bit. You saw I had to play with them, that to guide them, give them the guidance and everything. But I think in the middle of the season, they will be okay because we're still missing a couple of players. I only had my six players here. I still got about six more players which are coming. So you'll see us coming slowly, slowly in the next game. E sa size in anmenn nou a lafen nou bilten Milye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.